Ыссӕуын. Цӕуын. Ӕмӕ чи зоны фӕстаджы балц. Цӕй даргъ у, цӕй алыхуызон у мӕ фӕндаг. Хорзӕй баззай, мӕ райгуырӕн Ир! Уарзын дӕ, уарзын дӕ мӕ курын, ма мӕ ферох кӕн. Ницы дын радтон хорзӕй, нӕ уыд рӕстӕг. Фӕлӕ мӕ бон уыд уарзын, бауромӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм уарзондзинадӕй. О, цас уарзын! Бабын уӕм мах чи фӕхицӕн кодта, нӕ цард нын чи сызмӕста, уый бын бауа. Цавӕр фӕндтӕ уыд мӕ сӕры, цӕмӕты бӕллыдтӕн? Эй, бӕллиццаг цард! Ӕгъгъӕд ӕнкъарддзинад! Схӕц-ма дӕхиуыл, мӕ хорз ӕмбал! Дӕ цӕстытӕ куы руагътай. Цӕй тыххӕй уӕд? Ӕви дӕм кӕуинаг кӕсы мӕ хъысмӕт? Нӕ, рӕдийыс. Бауром сӕ! Ӕз нӕ уарзын цӕссыгтӕ. Ма сӕ хардз кӕн. Ӕвгъау сты. Бахуд фӕлтау, бахуд дӕ мидбылты ӕмӕ мын мӕ цӕстытӕм кӕс. Ӕз нӕ фефсӕрм уыдзынӕн. Кӕнӕ та райс дӕ фӕндыр, фӕндарасты цагъд мын ӕркӕн. Уадз ӕмӕ мӕ зӕрдӕ мауал цӕуа мӕ риуы, рӕдувӕхи ӕддӕмӕ, уадз ӕмӕ ӕхсида мӕ туг дӕ цагъдмӕ. Эх, цы бауромдзӕн мӕн? Бауырнӕд дӕ, ды мӕ Батрадзы ныфс бауадздзынӕ. Мӕ тыхӕн кӕрон нал уыдзӕн. Ацахсдзынӕн мӕ уаддымты фсургъы бӕрц, нынтъухдзынӕн ӕм мӕхи ӕмӕ тымыгъ ауайдзынӕн мӕ дард фӕндагыл. Циу тугкалӕн хӕст мӕнӕн? Ӕз ахӕсдзынӕн дӕ цагъды аив мыртӕ мӕ риуы, лӕбурдзынӕн фыранкау, никӕцы тых басӕтдзӕн мӕн. Уырны мӕ, иу бон дӕм кӕй фӕзындзынӕн, иу бон дын ӕнӕнхъӕлӕджы дӕ рудзынг кӕй бахойдзынӕн, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕс, ма ферох кӕн!